Tabuk khe chwng Khumthai Lungma para hinma se. Naidi twisa se bo twisa. Bo khe tong Hlungthai, Hlungthai srono khe bo khe Haduma hinwi no. Bo khe Kalapahar range, Kalapahar para hinmani haphung krunglaimo se. Boro khe tini o chwng YBA branch committee khani hiye phailaijami. Hinkhe jang boro dulha khe boro actually samo dui hinkhe chwng boro simo khe 27 houses hing khnao. Boro 27 houses kapho mane 27 gor abo dui khiye khnao. Hinkhe actually bo borok tongmo bo haphaio ek side o sakhe birat tongthok jaga se bo haphung hathai chutha wng tongmi. Bo se tre muha kokma o khe lama hinima se birat khokching bo tini o chwng hingsa phaimo. Yaphak kaktwi kaktwi wngkha o khe o jang harung abo mosoma para tongnaima jaga o le twi klik thungmo se yasku jora khe wngkha o ada khe bo. Ada khe bo matang maja hingnai harpek asta slok khlai, slok khlaiye thangnai ma dui khe se lama hing se kwrwi asta msu kaphikma abo dui khe wngye tongo. Wngbaye boro o brao chwngno request khaiye phainai mani hiya chwng phailaiha sub headquarter Bru Hills Region ni president secretary hinkhe Zion ni phano president phaiye hinkhe chwng bo Jalasora YBA branch ni finance phano phaio. Khe chwng ang sahung khe chini YBA sub headquarter ni president khe bo kula thai tongmi hinya bini sori phano hamya abo dui khiye wngpaiya tini o bung phaimaya. Boro o chwng phai haba asa kheyo bwskango bo haba kwlangma chwng tanglainai ba hinkhe YBA ni ekta niyom achar bai khe borok bo tangmainai. Tini o boro o je phainai rok chini slai houhgra mma mpha wngya tongnai rok ni houhgra houhgra wngnai rok phano birat khe support kheye kokma kaham rok phano sarukye tini o chudri wngnai phano sao. Hinkhe bo para ta o chwng tongmo khe bo khe borok sungnwi sungtham abo dui khe se chwng khna tongo. Mami hinkhe bo 50 bosor pho se thakya na hing phano sao. Abo dui khe wng tongmi. Bo khe Khunthai Lungma para se. Swkang pho Khunthai bang bang wngya sa phio. Taole amne are naiphi naimi nukya. Abo swkang le bango bo mchwi mchu sao, phaiya khuina omo hinya sao. Himba tao khe chwng khe boro phailaimno khachama hingyo. Bo borok le 1.5 hour mane koi 1.5 ghonta khe sok phaio hingyo chule thakya ma hinglaim se. Thakya hingno ma phaimno ha. Ma khe mai sini. Hinkhe para rokno ang sab bwna rokno beraiye phunuknai bro buktwi buktwi dui khiye deo. Bo khe para se. Hinkhe aini ba panda le bo jaga haphai o le puila se, puila phaim se, hinkhe YBA ni wngmung bai no sning laiye phano ma tongo. Kaham haiya phano salai ma tongo, ba ye phaiya ma jaga rok pho chwng ma phaio. Hinkhe tao chwng nailainai para brekhe wng phi tong, hathaio se kare se wngnai. Chwng phaima khe o jang na khe oborok khe gatmura se. Keha bo siya kho wngnai wng ba ye bo bini phano sitho khnathok wngmo dui o Khumthai Lungma para ni video rok sa laphi ma tong se. Tao khe chwng abo Khumthai Lungma para ni pherao laiha. Lama sarwi changto kahama se hinglai tong arpho chwng khe. Hinya balu thang ba yasa kosto wng phi tong jam na. Naidi chini hinya bo. Smart thak se bini mobile le na. Je bini character bai khe abo dui si. Bini mai sanai chini le ja network maya bungla tak anando ko koma salai ya video upload khe tongmio. Abo jama. O e bung bai. Jang naira de boro o khe kwai lung bagan khe sapai tong hin kwai pho se betha kama rok sli nai buino. Adi khe tong.